Znači, mnogo ozbiljna priča, mnogo ozbiljna tema, a realno I am done with it. Nemam snage. Bukvalno nokte nemam da bih nosila rukavice. Tako da ono kao... I'm done. Bukvalno. Maska, dobar dan. Isus. Okay. Prvo smo čuli za jednog Kineza. Onda za 20. Onda za 80.000. Onda za ceo svet. I onda je ceo svet ne samo bio u sranju, no već se šolji. I onda je iz Srbije upala u tu kanalizaciju. I onda je Vučko bio u fazonu do 8. I onda ne, do 5. I onda kao, ako se ponašate korektno, bit će 24/7. I onda je ladno zapravo vikend 24/7. I sad sam kupila 3 hleba da imam za vikend. Šta će mi 3 hleba? Pa brate, treba mi, znači kao Isuse. Razumete? Znači kao liče šta tvoj tata radi. Svi smo bili okej, prvo kao 2, 3, 4 dana. I onda smo svi luzovali kolektivno svoj shit i morali da objavljujemo to na Instagramu ili da objavljujete na Instagramu. Ja sam samo gledala i bila u fazonu da, same se si. Ja sam delila mimove i kao to je to. I svi smo kao bili chill i blejali, i gledali filmove i kao oh shit, shit's going down, ali kao loliša. I sad, vi se pitate, kako si ti, Anđelija, intelektualcu moj, kako si ti došla do ove revolucionarne ideje? Pa, već nakon jednog drugog, trećeg dana ja sam otišla u wormhole zvan YouTube. I bila sam u fazonu, ok, zašto mi se pojavljuju uporno klipovi kako preživeti vanredno stanje ili ti purge, gde ljudi abnormalno kupuju brašno. Sad odjednom svi znaju da prave hleb. Sam odlučila da odgledam neki od tih klipova. I doživjela sam toliku količinu cringe-a da sam bila u fazonu ja ću od ovoga umreti. Ne od situacije, no od cringe-a unutar ovih klipova. Ja ovo moram da surpassujem. Jer u tim klipovima su ljudi toliko hiperaktivno i nenormalno hajpovani što će blejati u kući po ceo dan. I pričaju kako da igrate Monopol sa roditeljima. Kako da igrate karte s roditeljima. I kao hihi haha, oh my god, family time. Pravite fortove. Buraz ko pravi fort. I onda sam odlučila da napravim mnogo veći cringe od tih klipova. Međutim, ja sam onda shvatila da ja taman da se trudim bolesno mnogo, nisam sigurna da mogu da surpassujem količinu cringe-a koji su u tim klipovima. Tako da, nadajmo se, jer kao ribe su pravile fort. Fort. Prankuju porodicu. Kao Amerikanci mogu da prankuju roditelje, kao Srbiji papuču dobiju, tako da ne. Znači, možete da slušate muziku, možete da gledate filmove, da se šminkate, da crtate, jer smo svi odjednom umetnici. I to će biti interesantno ukupno do nedelje. A sad je subota. Ali naravno nikada vam ne gine da samo krenete da čitate knjigu i odmah nakon toga dobijete nervni slom zato što imate toliko stvari da uradite i cijela ova situacija i uzlazite telefon i sve vas je to on informisao i sada ste shvatili. Fuck. Ok. Neću dobiti nervni slom, zar ne? Neću. Fuck. Toliko sam stvari zaboravila i toliko imam stvari da radim. Fuck. Moram da radim jogu, ok. Fuck, ne mogu ni to. Ok. Ne mogu. Samo tako.
Savjetujem vam da je ovo najbolji način da provedete ovaj ceo period. Možete i da sečete kosu realno gledano bez ikakvog razloga. Nije vam oštećena, nemate nikakve potrebe, ali nemojte, molim vas. Sklonite makaze, evo ja ću sigurno da ih sklonim, stvarno. Nemojte biti impulsivni, vidite, ja nisam uopšte, samo možda malo. Bric, ajmo. Ne. Ne. Upsi. Već jesam. Pre ovog videa, znam, prsla sam. Svi u mom životu su, tako da, haha, evo, vidite, poruka, lol. Možete da se farbate, to je manje impulsivno. To što ja pokušavam da isperem ovu istu farbu iz kose, već 5 mjeseci, nikom ništa. 3, 2, ne. Molim vas, ne. Izgubila bih razum da ovu farbu ponovo stavim. Međutim, moji drugi neki prijatelji su poslali. Kada da ofarbam u plavo. Time vidimo da imam vrlo posebne prijatelje i samim tim to što sam obrijala pola svoje glave i moj otac se prestravio, apsolutno nije ništa posebno. Možete da gledate filmići. Ja gledam samo komediju u ovom periodu zato što stvarno ne mogu više ništa. Htjela sam da gledam neke pametne filmove gdje kao kako sam pametna i gledam kao intelektualne sa Kanskog festivala ili kako god da se zove taj festival filmove, ali stvarno ne. Ako ima više od 2 zvezdice, ja to neću trenutno da gledam. Kao, šta gledati? The Wolf of Wall Street? Ne, previše kvalitetno za ovaj period. Crtani? Ne. Dupe? Ne, Anđelija. Crazy Rich Asians? Ne, Korona stoje vrlo. Ne, Korona. Racism? Ne, Home Alone je trenutni mood. Ovo ću. Ne znam zašto, iskreno Kevin Hart je beba, možda zato, otkud sam. Trenutno moram da kliknem Don't use safe mode, ali please budite safe. U svakom slučaju i maskice i rukavice i svaki tip lateksa. Imala sam kokice, više ih nemam. Tek sam bila na 7. minutu. Tako da, ne znam šta vam kažem. Ovo je prva stvar koju sam kupila kad sam došla u karantin. I sad sam pod stresom. Molimo se. Please. Bože, presveti. Daj kokice ovoj sirotinji. Dala mi je kokice. Urodici Jelena. Aleluja. Ne mogu više da držim ovu notu, dovoljno je. Možete da slažete veš. Mislim, nije zabavno, ali kao. I da sređujete kuću. Bukvalno sam bacila četkicu na pod samo zbog ove fore. Iskreno. Morate da učite, morate da čitate nešto, da ne biste postali mongoloidi do kraja karantina. Zato što realno, koliko god kritično, morate. Počela sam da se molim toalet papiru i brašnu zato što svi uzimaju brašnu i odjednom znaju da prave hleb. Stvarno nemam pojma šta se događa. I kao najboljeg druga je jurila baba kroz Maxi jer je uzeo toalet papir. Randomly kad sam krenula da lip syncujem, zato što kao TikToku oduzima vreme, samo je presla muzika. Trebam da se molim. Trebam knjigu i na panike. Okej. Mozart ko? Vivaldi šta? Beethoven se trese. Strauss gre, Bach niko. Bukvalno ti to kažem kao koga zapravo boli kurca Ellen. Bukvalno ne znam nekoga ko legit nju gleda kao drugarica mi je juče poslala video i bila sam samo what the fuck.
kao o Ellen. I ja kao, what the fuck? Kao nije čak ni ono troll tip videa ala Trisha Paytas, nego ono, lik je stvarno ozbiljan, kao Trisha Paytas je kao debil samo i kao troll, a ovo je kao the fuck. Vežbajte. Mislim, kao ja vežbam, ali od svih stvari koje sam sada prikazala, ovo čak ne želim ni da mimujem, zato što bukvalno da postoji snimak mene kako vežbam. Zapravo ovaj video bi surpassovao sve klipove na YouTube-u zajedno koji su cringe kada bi se sabrali. Što je to tako stresno? Ja mislim kada bi postojao video mene kako ono vežbam, ja bi se iskasapila kao tupom kašikom, bukvalno. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte, zapratite me na svemu, prijavite se, podelite. Komentarišite šta bi vam se još svidjelo ili koliko nije, ja ne znam ni da pričam. Komentarišite šta bi vam se zapravo svidjelo i eto. Bye. Vidimo se u sljedećem videu koji će verovatno biti uskoro zato što sad mogu da snimam zapravo.